Tere sõbrad, täna me saates kingitused. Mis sa arvad, mis siin sees on? Kingin sulle. Aitäh! Palun. Ma ei tea, kas ma julgen seda lahti teha. Ei, see on nagu pelmeen siin sees. Ei ole. No, mis on pelmeen? Ma ei too sulle pelmeen, sa oled ikkagi ju, mis selle nimi on, vegetaarlane. Tõsi. Järgmine küsimus on muidugi see, et miks ma sulle tõin üldse sellise üllatuse? Ma ei oska öelda, sest et ma arvan, et iga inimene, kes käib Hiinas, saab lõpuks aru, et see, mida meil Hiina toiduna pakutakse, see on midagi hoopis erinevat kui päris Hiina toit. Ja Hiina kui toidukultuurist võib jääda selline mulje, et seda ei taha üldse suhu pista. See on mitte. Hea, et sa seda mainisid. Tahtsingi jõuda sinna nii, et nagu uhkustada, et ma käisin Hiinas. Käisid või? Jaa, ma käisin päriselt ka Hiinas. Ma ei käinud. Tegelikult sa käisid Hongkongis, see nagu päris Hiina ei ole, vaata. Ei, ma käisin Shenzhenis ka. Jaa. Shenzhen on muidu päris Hiinas. Shenzhen on see koht, kus made in ja kõik on seal tehtud. Kõik on tehtud. See asi, mis siin on, See, mis siin kastis on. Absoluutselt. Kõik tiiserid, mis me laua peale täna on. Jaa, meil ongi tegelikult tiiserite saade, sest et me pidasime ennem pikalt aru, kas me teeme selle kohvri lahti või ei tee. No ma ei tea, me võime selle kohvri korraks teha lahti. Teeme lahti ja nii palju võib öelda, et tootja on igal juhul teinud hea valiku selle sisemise plastiku kasutamise osas. Ja, see kohver käib lahti päris kavalalt, et no, algus ei saa aru, kuidas see käib lahti, et hakkad kasutama jõudu, aga tuleb lugeda piktogrammi ja keerata nagu kinni. Keerad kinni ja siis tuleb kohver lahti. Vaata, see on nagu Windows, et sa saad start-nupust välja lülitada. Ja kohvri sees on siis ei midagi muud kui... Igav droon jälle. DJI P4, noh, see on ju ülivõrdes praegu kõik drooni, ma ei hakka ropendama, drooni huvilised. Nagu ruigavad rõõmust. Aga mis muidu esimene asi, mis on väga vägene, mulle ka väga meeldib, et vanasti tuli seda, mis on see gimbali kaitse, selle ära võtmine oli lihtne, aga selle tagasi panemine nõudis sellist IQ-d, mis oli kõrgem 50. Siis nüüd on nagu näha, nad teinud, läinud nagu lihtsama vastupanu teed. Vaata, kui hästi see tuleb ära. Ja sa saad seda tagasi panna? Ma saan tagasi ka panna ilma mõtlemata. No. Natuke on just jõudu vaja. Ma praegu ei pane, sest kaamera jõudu pole ei ole nii palju. Aga ta on meil jah puhtalt tiiseri rollis, me ei siis ei räägi tast praegu midagi. Kuidas läike või valge on jälle? On jah, ta ongi nüüd läige, siis järgmine mudel võib olla jälle matt. Paneme selle kohvrisse tagasi. Kohver on tegelikult väga hea mõte, just selline. See on kasutatav kohver, täitsa nagu, ütleme nii, et taaskasutatav on siis selline muessõna. Siis meil on teine tiiser veel, mis on niisugune asi nagu P9, tuli eelmine nädal. Kõik hakkasid hullult kohe kiitma ja kasutama. Selline telefon, mis siis siin nagu on, võibolla see ainult kohe näidata on see, et ägedad kaks kaamerat on siin taga. Miks need on, aga kuna see on tiiser, siis me ei saa seda ka nagu praegu paljast. Aga nüüdki telefon näiteks. Ja siis meil on karbi sees on veel üks asi. Põhimõtteliselt on siin sees internet, mis näiteks jõuab siia praegu. Ma saan seda kasutada, siin sees tuleb internet. Aga see oli põhiteema ju. Oli põhiteema? Jah, ei olnud. See on tiiser või? Selge. Siis on tiiser see hoopis. See on jah. See tuli ka Hiinast. Aga see tuli täitsa omal, nagu ütleme, omal viisil, omal jõul, et mina seda otsast ei toonud, aga see peaks olema maailma või täna selline laialdarbe droon, siis tuleb lahti küll. Ma ei julge. See tuleb siis vajutada. See peaks olema kõige pisem nendest, mis täna on olemas. Mikrodroonidest siis. Jah, no ütleme, kui me nagu militaarvaldkonda ei trügi, siis... See on selline, mis päriselt ka lendab. Saab õppida lendamist sellega. See eksemplar nagu väga hästi taha lennata, et tal on väiksed raskused, aga üldiselt lendab ta väga hästi. Kui ta lendab, siis ta lendab, aga see mõnikord lihtsalt ei lenda. Ja tasapisi jõuame juba lähemale saate põhiküsimusteni, milleks on siis jälle meil auhinna küsimused. Tõsi. Ja küsime küsimus ära ka. Küsime ära küsimusi. Need on seotud, loomulikult on seotud Hiinaga, need on seotud Hongkongiga. Esimene küsimus on natukene lihtsam. Millele saab googeldas kohe vastuse. Kaks küsimust tuleb või? Mul tuleb kohe palju küsimusi. Ma sattusin nagu hoogu. Küsimus on väga äge. Ma küsin sinu käest küsimusi kõigepealt. Et mis sa arvad, mis on kõige levinum automark Hongkongis? Ma arvan, et see on mingi trikiga küsimus. Noh, nii ja naa. Ma ei mõelnud. Ma arvan, et seal ei ole tegelikult. Rollerid on kõige levinumad. No praegu ekraani peal on näha üks pilt sellest autost. Et kui keegi vaatab seda autot, siis ta võib nüüd aru saada, mis auto see on. Ikka on auto, jah. Aga olgu vihjeks öeldud, et kui seda pilti praegu te ei näe, siis auto on väga kole. Neid on seal kõige rohkem. Aga see on üks automark. No see on kõige ütle mulle seda marki. No ei, ma ju kindlasti ei oska. No ma ei oska seda küsima, sest muidu kõik praegu väledalt googeldavad ja saavad teada. Ja te juba saite teada, et see on Toyota.
Ja Toyota on siis auto, mida Hongkongis on kõige rohkem, aga need Toyota on seal erakordselt koledad ja need on mingid sellised mudelid, millest mina ei ole mitte midagi kuulnud, nagu Toyota Alphard, kui ma ei eksi. Põhimõtteliselt küsimuse vastas, et kohe ära kanni, et selle ei saa vastata. Selle ei saa nagu vastata, et te võite kirjutada selle vastuse, aga me ei saa auhinda garanteerida. Aga minu järgmine küsimus, mis on palju subjektiivsem, on nüüd see, ütleme, et see on siis auhinna küsimus. Nii. Et seal oli üks teine auto veel, üks teine automark, mida oli üllatavalt palju. Mida oli tõesti, ma ei nagu arvanud, et seda on seal nii kas palju. Kas sa oled üllatanud ka palju, kui sa Eestis käid ringi ja näed seda sama või sa ei ole siin üllatanud? No pigem ikkagi, noh, ma ei ole siin üllatunud, ütleme siis nii. Ah, okay. Ma nagu lihtsalt ei oodanud seda, et kui ma vaatasin seal ringi neid Alphardeid ja muid kolerdeid, mis seal sõitsid Hongkongis ringi, siis mul tundus täitsa ebareaalne, et kuidas seal seda autot siis nii palju. Ja küsimus on siis uuesti küsides, et see, et millist automarki on millist automarki mina palju? Silmas pean, mida oli nagu üllatuslikult palju. See on natuke selline subjektiivne küsimus vaata. Okay. Et kui te kirjutate Googlisse, et Glenn käis Hiinas ja nägi seal ühte autot, mida oli üllatud palju, siis Googlis seda vastust ei tule. Okay. Aga auhind on meil olemas juba igal juhul. No meil on erinevaid auhindu, me praegu ei ole otsustanud, mis see võiks olla. Ja kui muidugi kõik vastavad õigesti, siis, no, siis ikkagi üks saab võib-olla auhinna, teised saab siit kiita. Mm-hmm. Väga hästi. Ja põhiteemad... Ootan juba järgmest saadet. Ja nüüd põhiküsimused olid ära ja põhiteema muidugi ongi see... Aga siin on veel üks diiseli. Ei, see ei ole diisel, see on kõige põhiteema. See on põhiteema? See on põhiteema. See on põhiteema. See on kõige põhiteema. Okei, okay, räägime siis kahest põhiteemast. No esimene põhiteema, me räägime sellest fotoaparaadist natukene, sest et see võib tunduda paljudele hästi igav. See on Sony Alpha 6300. See nimi ei ütle mitte midagi inimestele. Mitte kellegile mitte midagi ütle. Kellegile mitte midagi. Aga kes teab vähegi midagi fotograafiast, ütleb küll, sest et see on Sony uusim ja kõige ägedam vahetatavate objektiividega pisikene kaamera. Täiskaaderis. Ta ei ole täiskaader, ta on ikkagi APS-C. Ta on siis järg Alpha 6000, et kes tahab näiteks pildistada kihutavaid autosid ja kiiresti jooksvaid inimesi, siis see on just nimelt see kaamera, sest et ta on võimeline tegema kuni 11 kaadrit sekundis, seal juures ka siis teravustama kogu aeg. Paneme siit režiimiks näiteks high, mid ja high plus, siin on võimalik valida seda kaadrisagedust, et kui nüüd 11 kaadrit sekundis teeb, siis tõesti ei näe siit küll seda nagu live previewd, näeb seda, mis ta teeb, aga ta tulistab päris isukalt ja kui panna siis nagu natukene aeglasem kiirus, panna selleks kiiruseks siis mid plus, ei, high plus oli ja panna tavaline kiire, siis on võimalik sinna ekraanil näha ikkagi mitte siis tehtud pilti, aga nagu elusa teel vaadeteks ole. Nii et täis korralik. Tegelikult. Ja ta teravustab ka nagu. Ja, ta teravustab ka kogu aeg, nii et kui panna siis pidev autofookus, mis on siis noh, mitte ühe pildi režiim, vaid nagu jälgib, siis ta valib ise objekti ja jälgib seda. Ja nüüd on näha, kuidas need punktid ka siin praegu. Kui suurt kaarti toetab üldse nagu? Toetab väga suurt ja toetab muidugi seda Sony kõige kiiremat kaarti, sest ta teeb ka 4K videod, millel saab valida väga paindlikud värviprofiile. Et 4K-d teinud see Alpha 6000, nii et ta on tegelikult video tegijate jaoks, mulle tundub, et miks mitte võtta või endale hakka tegema ja on tulnud siia juurde ka sisend, audio sisend. Mis ja päris korraliku suurusega, 3,5-tulisega. Jah, 3,5-tulisega. Küll ei ole audio väljundit monitoorimiseks, aga tegelikult käisingi siis selle sama kaameraga, ei väsi ma kordamast, jälle Hiinas ja tegin ka selle pilte. No põhimõtteliselt jah, mulle see nub kohe kall, et niimoodi saab teha siis 40 kaadrit ühe korraga. Ja tegemist on väga kihvti kaameriks, muidugi on ka väga kallis, et selles mõttes sa saad selle raha eest kiire, aga seda raha tuleb anda suht palju. Ma tahtsin veel näidata, mis on Sony kaameritel olnud alati hea ja mis on ka sellele hea. Endiselt on see hea. Glenni välk. See on siin olemas ja olgu, et see saab muidugi panna aga suure välgu, aga tegelikult on see noh, erakordselt hästi kasutada see vigasse asendisse väänata. Kas see imelik pleks sulle sinna ekraani peale on tekkinud Hiinast või? See tekkis jah Hiinast, aga see ei ole nagu seotud millega halvaga, et see on tegelikult ekraani kaitse, mis siin peal on. Kile. Ja see kile alla nagu midagi nagu näha on see Sony logo siin ka tagurpidi, et ma ei oska seda kommenteerida küll miks. Aga see on selle ja siis selle vahel, selle nii-öelda ekraani ja kaitse vahel, eks ole. Aga siin ma ei hakka rohkem kurnama inimesi tehniliste spekkidega, seda saad kõik ise lugeda, et see elektrooniline pildiotsi on läinud siin teravamaks. See on väga, väga ilus ja kirka pildiga. Noh, muidugi endiselt saab siis vahetada objektiive, mis on nagu elementaarne sellel kaameraklassil ja need on tegelikult kus väga, väga hea kaamera tõesti. Nii filmimiseks kui ka pildistamiseks. Ja just nimelt, et noh, pildistamiseks ikkagi on siin 24 megapikseline sensor ja nüüd ma kohe plaanisin ka muidugi näidata oma Hiina pilte. Mõned pildid näitan sulle ka võib-olla. Okei. Okay. Et mis ma Hiinas tegin,
Hiinas nimelt toimus pressikonverents. Sellest, miks see seal toimus, oli siis Berliini messid korraldasid. See on IFA pressikonverents, mida nad korraldavad iga aasta kusagil maailma otsas, aga teiseks avasid nad Hiinas Shenzhenis siis sellise messi, mille nimi oli CE, Consumer Electronics China. Ja muidugi Hiina ikkagi tänava pildilt võtab vastu sellist ootamatustega. Nagu näha on siin kenad noormees ja neiu, kellel on seljas pluusid, mille peal on trükitud kaelaretid. Ja siis on punane taust. Et see ei olnud kusagi seotud selle messiga, aga see annab nagu natuke seda hõngu edasi, et Hiina on ikka nagu erakordne riik. Et ühtepidi on kõik seal made in ja on selline kapitalism ühest uksest ja teisest uksest ikkagi on täielik kommunism. Mis ilmselt teeb ka võimalikuks selle, et seal saab nii odavalt kõike seda toota. No siin on näha üks automark veel, Hiinast rääkides, mida ma ei küsigi, mis on, sest ma ise ka ei tea, mis see siis on. Need on Hiina elumaja näiteks. Mm. Et ütleme, kohalik Õismäe ja Mustamäe on sellised 60-kordsed majad, mis on päris selline nagu hirmu äratav. Nad kõik voolavad hommikuti välja. Nad on nagu suured kosmose laevad, kus siis inimesed tulevad tänavatele. Et see... Aga seal ei ole üldse seda küsimust, et kas mul ehitatakse kõrval mingi maja, et keegi vaatab aknas sisse. Jaa, see ei ole neid probleeme vaata inimestel. Nagu, et meil on kogu aeg see probleem, et ostan uue kinnisvara, siis on see, et pagan, et äkki nüüd sinna ajada ehitatakse uus maja. Jah, et siin nagu sellist muret kindlasti ei ole, sest need majad on ka tihedalt kõrvuti, eks ole. Aga see mess nagu, tahtis näidata inimestel täpselt mida? Nagu. See oli Consumer Electronics China, nagu nimigi ütleb. Et see on siis ikkagi IFA tagasi või edasi viimine Hiinasse. Ehk et tarbija... Ja, ma saan aru üle, ka nemad toodavad, aga nad ise ei tarbi. Jah, et see oli nagu mõeldud nagu selleks, et me viime need tootud, mis on made in China ja nad on nagu nüüd bränditud siis tagasi hiinlastele ja müüme need mitu korda kallimalt maha ja ütleme, et need on nagu väga ägedad Euroopa või Ameerika firmad. Et nagu natuke kummaline mõttekäik, eks ole, aga miks mitte? Ja nagu samas muidugi kohtas seal palju ägedat asju, ma tegin siis väikse valiku nagu sinu peale mõeldes. Vaata näed, mis sa näed siin. See on nagu mingi tõukeratas, millega saab elektrilil jõud sõita ja ongi, saab istuda ka, kui ta on. Vaata, kui ägedat paksud rattad. On. Eks ole, et siin istub hea kolleeg Lauri Jürisoo, kellega koos me seal käime, Delfist käisime. Ja tegelikult mõte erakordselt hea, et vaata, me proovisime siin seda, mis see oli, e-shop või? Ja. See oli sarnane, aga eks ole, ta oli selline, kus seda ainult istuda ja see on nagu palju funksionaalsem. Ja kui ma olis hinda ka nagu mainin, et see hind on siin näha, see on 5000 hüüääni või juaani. See on põhimõtteliselt 700 eurot. Aga siiski, noh. Et sama firma pakkus ka elektriseeritud muid liiklusvahendid nagu kohver. Mm. Kui tavaliselt on see kohver... lihtsalt tõukeratas, siis on võimalik võtta kohver, kus on elektrimootor ka sees, et sa saad mööda lennujaama sellega ringi suristada. Aga ratastest tahtsin sind ikkagi impresseerida aga sellega, et näed sellised ägedad disainid. Ma ei tea, mis ratas oli, sest kõik oli hieroglüüfides seal, aga sa kindlasti tahaks seda. See näeb nagu... Päris lennukas, eks ole? See näeb lennukas välja ja see näeb nagu selles mõttes hea välja, et on selline hea ratas, mida saaks kohe nii-öelda mingis kiftis linnas renti panna. Sul on kõik asjad siia raami sisse, ma olen ehitatud, nagu, et see lihtsalt ongi jagamisratas nii-öelda. Kus juures siin on ka võimalus kohe pilti teha, nagu sa näed. Et siin sees istus siis selline Androidil baseeruv ekraan, eks ole. Ja oli tõesti väga kihvt. Ma proovisin selle ratta. Kes on kokku puutunud? Seda pilti ma kohe ei tahtnud näidata. Aga ma proovisin otsida ka mingid infot. Tõsi, see oli nagu väga raske. Ja tegelikult seal messil käies mõnes mõttes oli teise kasutus, et sa nägid neid asju. Aga sa ei saanud teada. Aga sa ei saanud mitte misagi teada, sest kõik oli väga hieroglüüfitud. Aga siin on muidu üks Euroopa firma on see Livall. Ja see on nuti kiiver. Ja olen kokku puutunud. Oled kokku juba puutunud. Ja ma olen kokku. Ma olen vaadanud mingi aeg neid seadmeid, mida ma saaksin külge panna, et ma saaksin nagu siis oma lõngsu pealt näidata just suunda nimelt. Või pidurituld või midagi muud. Ja no, on olemas kohutavalt palju kui suures seljakott, kiivreid ja mingisuguseid põnevad asju ja mis see näevad täitsa nagu toimivad välja. Absoluutselt. Ja see oli ka siis jõudnud otsapidi sinna messisaali ja ma olin ka seda vist kusagil näinud, aga see püüdis uuesti pilku. Ja see pilt, mida ma ei tahtnud näidata, ma korraks näitan, et kui on selline installatsioon, siis sa paratamatult jääd vaatama, et pildi... See on ruuteritest, ma saan aru. See on ruuter, jah. Küll ausatus see tüdruk oli alus ilma ruuterita, et ma tegin kohe juttu ja küsisin, et miks ta ilma riietet on. Ja ta tegelikult võttis ka selle ruuteri pärast kätte, et hiinlastega oli keeruline nagu suhelda, et ega nad väga palju ingliskeelt ei rääkinud. Aga on asjadest, mis seal olid veel nagu sellised võib-olla kiftid, millest ma pikalt ei räägi, näed, mul on ühed ees. Oota, kui ma olen päris chef välja, nagu selline vanane rockstar, eks ole. VR-brillid. VR-brillid, jah. Sellised, noh, sellised... Normaalsed. Noh, kerget viskab nagu Stevie Wonderit sisse. Et nad on normaalses suuruses. Nad ei ole, need on suured. Kiimelik on nagu. Need on okei. See võiks isegi olla, et mitte VR, aga need on need holopillid või mis aga küll jällegi suhteliselt selline
prototüüpses nagu skaalas on täna või faasis, et neid ei saa kohe osta, aga võib-olla siis kunagi saab neid osta. Kas see on see veebisait pakub meid kaasa kohe oma liitumisega? See... Ei, see veebisait ei paku. Aha. Ma ei hakka üldse kommenteerima, mis veebisaiti Kaspar praegu mõtleb, võib-olla mõnes tulevas. See lihtsalt tundub, saates, et see võiks olla sealt. Nagu. Mõnes tulevas saates räägime seda veebisaiti. Selline elektripliit oli ka. Siin võiks olla vaataja küsimust, mis asi ise on, aga see tegelikult... Trummi komplekt. No näed, sa said kohe aru, eks ole. Aga tegelikult see oli isenest päris nutikas lähenemine trummi komplektile, et siin jooksis vaata nagu see kitar hero, mis see mäng, kus jooksid nagu noodid, aga siin jooksid nagu trummi löögid. Kuhu pead lööma. Ja siis sa pidid neid lööma õigel ajal, et siin üks Hiina noormees lööb. Taustal on mingid asjad, nagu mis need on? See on hea küsimus, need on mingist Hiina matrioskad on siin taustal, et neid võis igaüks kaasa võtta, aga kuna meil oli piiratud pagasi ruumis, me ei hakkanud neid võtma. Kas need tootad siis olidki nagu brändid või pigem nagu olid ikkagi sellised nagu Hiina brändid? Või? Tead, seal oli ühte ja teist, et oli Hiina brände, mille seas nagu väga palju oli sellist kraami, sest et nagu selgus hiinlastele väga meeldib jalamassaas, ma istusin ka, pissin jalad masinasse ja see oli päris huvitav kogemus, et seal kohalikud hiinlased, kes ei müünud küll neid, ütlesid, et see on puhas krap. Ütlesid, et tuleb minna tänavale, seal on õige hiinlane ja see võtab su jalad kätte ja siis tunned alles, kuidas massaas käib, et see ei ole õige. Aga see oli ka päris kummaline kogemus. Ja tegelikult sellist kraami oli seal palju ja masseerisid siis üldse mitte ainult jalgu, vaid masseerisid nagu kõike. Aga ei olnud sellised komplekte, mis nagu VR-iga koos on ja siis sa paned nad kostüümi selgeks masseerivad kõike? Vaat ei olnud, VR-i oli tegelikult palju ja VR-ist oli seal ka palju juttu. Huvitav on see, et vaata, VR on saanud kuidagi nagu natuke tuult tiibadesse võrreldes nagu 3D-ga või mingisuguse muu asjaga. Aga peab mainima, et see fotoaparat tegi väga ilusid pilte, et siin on üks pimedas tehtud pilt, eks ole, ja ei saa öelda, et see pilt oleks halb, et praegu ma nagu, nüüd see on testpilt sest fotoaparatist, kõik on tegelikult sellega tehtud pildid. Ja see on ka päris pimedas tehtud pilt, mis näitab sellist Hiina, kuidas nüüd öelda, ekstravagantsus, nagu vale sõna, aga see on hotelli bassein, kus siis piltikult öeldes hulpis suur purjekas. Okay. No sellist asja ei kohta ennast mujal kui Hiinas. See on nagu päevane vaade sellest samast basseinist. Ongi. Siin on nagu elusuuruses purjekas. Taga paistab selline kohalik õismäe, mis on umbes kilometri kõrgune. Et nagu groteskne on võib-olla õige sõna selle kohta öelda, mis sealt paistis. Aga samas kui vaata reisil käid, siis on hea, kui on kaasas sellised nagu seadmed, millega sa saad internet. No räägime sellest ka kaks sõna enne, kui saada läbi saab. Ehk et kaks sõna räägime sellest seadmest siis niimoodi, et SIM-kaart käib sisse ja teeb interneti. Nii, aga see tundub mulle üli igave. Miks ma peaks tahtma tegema sest, et mul on ju telefon? Jaa, tõsi, võt, siin kohal mina olen ka nagu olnud seda meelt kogu aeg, et miks ma peaksin esiteks operaatorile maksma nagu lisaks mingi 5 või 10 eurot, eks ole. Mm-hmm. Ja teiseks nagu kuidagi tüütun seda kaasas kanda, eks ole. Aga ma pean tunnistama, et kõik asju, mida sa ise proovid, saad paremini aru. Mina olen jõudnud nagu kahel järjeldusel on see, et kift on nagu see, et aku peab telefonil kauem vastu. Mm-hmm. Aku peab kuidagi üldse nagu asjadel kauem vastu. Arvutil nüüdki tunne on. Tegelikult on see, et 10 tundi reaalselt interneti järjest. Aga see, milleks sa teda kasutad? Ega sa ei lähe hommikul välja ja ei võta seda kohe kaasa? Või... Ja vaata, kui sa oledki selline, ütleme, kontorita, selline trendi kohvikutes istuja, nagu mina olen, eks ole. Sa teed omale sellest siis... personaalse interneti? Muidugi, esiteks ma teen personaalse interneti, selleks ma saan jagada oma siis ettevõtte nii-öelda aadressi, ma panin selle siia näed selleks kuvatavaks wifi aadressiks. Okay. Ja ma saan siit pealt kohe vaadata, mis on parool, ehk et kui mul tuleb ka sõber tahab, või töökaaslane tahab ka netti seda, siis ma lihtsalt vajutan siia nuppu, siis ta saab siit vaadata seda SSID-id ja siis kiit ka. Ja samas sa võiksid ka... Kui sa lähed kuskile trendi kohvikusse, kus istuda, sa võid nagu kutsuda veel teisiga oma võrku. Ma ei tahaks kutsuda, vaata ma tahaks nagu öelda privaatsena, et minu igaks juhuks need asjad, mis mul arvutis on, need ei jaguneks kuskile teiste asja. Ma hakkasin mõtlema nagu ärilises mõttes. Aga ma saaksin piletit mingi küll. See oleks võimalik jah nagu wifi muutu tasuliseks, et sul on oma wifi, siis sa pakud seda. Põhimõtteliselt on see võimalik, sest et selle seada näiteks toetab ka siis 2, 4 ja 5G nagu gigahertsi peal töötavad wifi, et sa võid ühe näiteks sageduse välja jagada teistele. Mm-hmm. Et sa nagu saad ise töötaja, paned teise parooli ja teise nagu siis sageduse oma sõpradele kasutada. Mulle natukene tundub, et võib-olla on olukordi, kus ma ka seda võtaks et kaasa, aga võib-olla võtaks seda pigem kaasa välismaale. Ma saan ju hotellist, kui ei ole näiteks wifi või midagi, et ma saan selle juhtme panna ka siia.
Siia ei saa juhet panna, see on ainult SIM-kaardiga nüüd. Okay. Ehk et siis sa pead ikkagi pöörduma mingisuguse operaatori poole, kes sulle pakub SIM-i Euroopas näiteks. Nüüd teine variant on see, et kui on üks suur pere, sul on auto täis lapsi, koeri ja kasse, eks ole. See oli järgmine kasutuskoht. Siis on see koht, eks ole. Absoluutselt. Kõik saavad vaadata. Suvi on tulemas, et mina küll ütlen, et ei tasu endalt mingilt vana Androidi telefoni kasutada hotspotina, vaid pigem nagu võtta see 2008 mAh aku. Võtta see kaasa, ilust ära laadida ja internet on kiirem. Siin LTE6 tugi ka olemas, 4G võrgus asjad töötavad ime väel, nüüd ka tunne nagu oleks püsi interneti otsas. Et ma olin küll positiivselt üllatunud, et ma olin kogu aeg iPhone otsas muidu ja ei ole nagu see kasutamiskogemus iPhone otsas nii ja muidugi aku saab kogu aeg tühjaks. Aga jätame siis saadet lõpetama pildi Hongkongi sellest väikselt vaateratast, kus on umbes kilometri kõrgune maja. Ja selle taustal siis rõhutan, ma tõin sul ikkagi, noh, sa küll solvasid mind, ütles, et on pelmeen, on ju. Et ma ei tea, mis palun, sees on. Palun võtta see kaasa. Sa võin selle lahti teha ka. No aga siis kõik näevad, mis siin sees on, ära tee lahti. See on pikk põnev, kui seal ikkagi pinge jääb õhku praegu. Ma tean nii lahti, et keegi ei näe. Võibolla me seda järgmises saates vaatame, mis siin sees on. Vaata küsimusele. Ja see oli siis meie saade Made in China.